samung tong ba uansukgwi bo tangjakya samung tongkho. Hwnkhe borok o samungno chenglainani thangwi tong. Je somosya somadhan ni bagwi je movement khainai, ADC field khainai, chini borom gwnang kwthang chini orni borno mal bwskango chwng tini malodan khaikha chini honorable CM tei honorable representative ni bisingtwi phaidi borokno chwng muitu narwgwi chwng tabuk 1 minute ni bagwi chwng nirobota palon khailainai. Ready? Puila chini joto media songno, norok jotono sio, tini chini kwtal Honorable CEM, TTAADC, Autonomous Scheduled Autonomous District Council ni bisingtwi kwtal chongjakmani yagulo. And norok jotono sio, chwng tabuk bo thaio bachajak, chwng tabuk pura council bwskango phai bachajak. O jagao chini uklogo tongo thwiplaiya. Chwng bono thwiplaiya no ma hwno, tamni borok ta chini borokni bagwino chwng tini TTAADC Sixth Scheduled Autonomous District Council borokni netritwo no chwng tini mano hinwi chwng abo chwng itihas laibuma wng tongo hinwi chwng. Borok wngkha chini thwiplaiya Samacharan Tripura, thwiplaiya Nogendra Jamatia, thwiplaiya Drau Kumar Reang, thwiplaiya Roti Mohan Jamatia tei tabukni bortoman DK Rangkhol tei Sir Harinath Debbarma ni netritwe. 1967 ni simi 1984, 23rd August 1984 ni simi. Amo hai khe choba khaiwi 18 bosorni andolon khaiwi Autonomous Sixth Schedule chini tei dophani bagwi, chini Tiprasani bagwi chwngno kaisa land chwngno kwlangwi thangmani. Omo sudu a jorao borok kisu uansukya je abo sudu ekjon, kaisa community Tripura rokni bagwi simi ya, ekta sudu Jamatia ni bagwi ya. Sara Tripura ni Tiprasano rwgwi 18 bosorni andolon khaimani yagulo chwng tini o laibuma o chwng tini chini Honorable CEM Sir Runiel ni netritwo chwng tini borokno muitu ni mangpili hinwi bongno tei chwng muitu khaiwi borokno chwng tini bo sakao tongtwtwi chwngno hamari khaitong hinwi chwng tini bongno oro jagao bongni mangpili o chwng tini muitu khaio. And norok jotono sio tabuk oro mangthong kaitham se tongo. Chwng bwskango chini Honorable CEM Sir Runiel ni netritwo bwskango teibo murti pholokjaknai, aborok wngkha chini Drau Kumar Reang tei chini Sir Roti Mohan Jamatia ni borokni murti bo chwng bongni mangthong bo chwng oro kaijaknai hai se. And omo hai kheno ang koinani muchungo chini sara Tripura ni youths tei joto Tiprasa rokno hai se. Pogwi ta thani chini Sixth Schedule manmani omo kaisa laibuma, kaisa itihas, kaisa chobani bisingtwi ni man hai se. And o choba bubagra tabuk teisa kwthang khainani bagwi nono ano ringwi tongo hai se. Aboni bagwi ang koinani muchungo joto Tiprasa rokno phaidi chwng pal baksa khe chini Sixth Schedule Autonomous District Council o nini ani wngwi chwng jotono obono chwng protect ma khainai hai se. Abo chwng as a Tiprasa hani bwsa wngwi omo chini daitto, chini hano chwng rokhok khai tongnani bagwi chini thwiplai leaders rok chwngno kwlang thangmani o hano chwng kokhono poknani korya.